martangi yang mahita. Mauliate madiho debata Jahoba amanami na mga ramoti ngulunami sahat putikion di bagasan hahipason. Ali Tuhan, uukap kami marohanami, laho mananginangi di hatam na badiyay. Todimima na mangurupi jala na mangajari hami. Asa takas su jalo hami, jala takas suatu si hami, hatam na badiyay. Amin. Horas madihita sude. Huria na hinaholongan ni Tuhata, turpuk jamita dihita, di binggu na padua hodung Epipanias, ima na tarsurat, di buku ni panurirang Jesaya bidu 62, mamuka sian ayat sada, sahatu ayat 5. Tapai hutihu madirohata, songonom ma didok. Alani Sion dang tarbahenau sip. Jala alani Jerusalem dang olo au popoman. Pai mabisar hati goranna songon sodang ni mataniari. Jala hatuaonna songon sulu-sulu na marsigorgor. Jadi idaon ni akabang sopar begu mahati gorammu. Jala saluhut akaraja hamuliaummu. Jala ikon margoarhon goarna iberu ho. Si paboaon ni pamangan ni Jahoba. Jadi gabe tupal hamuliaum maho di tangan ni Jahoba. Jala tupal harajaon di tangan ni debatam. Dang be goaron ni halak ko na tinadikon, jaladang bedohonon na tutanom, halongangan, ay goaron na maho, hasoloan ni rohaku do ibana, jala tanomi, naung marharaja addoho, ay lomo ni rohani Jahoba midaho, jala marharajaan tanomi, ay songon riko ni doli-doli mangaririt na marbaju, songonido riko ni aka anakmu mga luluiho. Jala songon las ni roha ni pangoli mida na niolina. Songonido las ni roha ni debatam midaho. Ima sahana. Huria na hinaholongan ni Tuhata. Masuk tu trito Jesaya do turpukon. Alani i di obas dung habuanga Babel do turpukon di tariasot. Guar Jesaya marlapatan debata paluahot. Turpukom ma uduk ni baga-baga ni debata taringot tu haluaun tu Sion. Na pinasahat di bagasan konteks las ni roha situtu di bagasan Jahoba. Edde pasahaton hamauliateo tu debata sian sahalak individual do majoloani turpukon. Hurian itu hatta masai takas do merupakan respon tu haluaon na pinarbaga-bagani debata dapot tita adorang so turpukon. Dohot dung turpukon. Turpuk namar rumang edeon mengantisipasi sada obas uju ganup halak Israel mamake pahean na khusus na patuduhon tu situan na torop hasasau ni haluaon dohot hati goras siad debata di portibion. Jala omma nani rayahon nasida. Urian itu hatta tarida dodison tekad ni panurirang Jesaya na dipapatar tubang so Israel na madok. Ala ni Sion dang tarbahenau sip.
Oleh karena Sion, aku tidak dapat berdiam diri. Dohot ala ni Jerusalem dan olo au popoman. Oleh karena Yerusalem, aku tidak akan tinggal tenang. Dang terbahen sip, jaladang olo popoman, marlapatan, dang olo sosajo, alai naing ma berusaha, jala bertindak tanpa keragu-raguan. Tekaton patuduhon, sada perjuangan da bersifat empatetis, na pinatupani debata, ditindakan na makokok bangsona, diholak-kolang ni na pajongjok katigoran, dohot na patuduhon para sinirohaw. Hatigoran dison sepada dohot haluaw. Hurian itu hatta, laho patuluson sakap hatigoran ni debata, dipilih do Sisirus, songon naposona, nagabe si palua Israel, sian parhatobanon ni bangso Babelonia. Sisirus do nani do ni si Jesaya, ise do sumunggul hatigoran sian habisaran. Ima na di Jesaya 41 ayat 2. Na manaluhon harajaon Babelonia di tahun 530 adorang so Kristus, jala na menerbitkan dekrit na paloason halak Yahudi mulak tu Jerusalem. Sisirus dirujuk dotong tu Jesaya 41 ayat 25, dohot Jesaya 46 ayat 11. Sisirus disungguli di bagasan hubunganna dohot hatigoran ni debata. Di bahid debata do akasakapna kobar tu hasasaw na kobar tu hasitongan melalui Raja Persiaon. Ido ubanna diodolhon si Jesaya huhut. Songonodo hatani Jehoba tu naminiahanna tu Sisirus. Manetehi mahamu akalangis ya gijang. Jala diusehon aka obuma udan hatigoran. Buha mata noon. Jala diparbueho katuao dohot hatigoran. Rak martubur mai. Au Jehoba do sitopasa. Pangatusion si paluaho, dison ima, paluahon bangsoi, sian parhatoban Misir, manang sian habuang Babel, dohot sian penginjak-injakan secara rohani, napi natupani dosa spiritual, ima penginjak-injakan narosian dosa. Ia hatuaon ni debata, songo sulu-sulu na marsigorgor na ginoaran na dison, patuduhon sodang nitu hatta. Ia sodang jok-jok do melambangkan debata, manang hata ni debata. Bisar do hati uron ni debata, di bagasan hagulapon. Jala hagulapon na patuluson hos ni ari. Namar lapatan, naing mangolu do nasida, kobar tu sodak kasitongan, dohot hatigoran ni debata, marhitei mago mga akainganan nagok kajahaton, dohot ketidakadilan. Urian na hinaholongan nito hatta, lebih lanjut di baga-baga ni debata, taringot tu haluaon ni bangso Israelon, didokdo. Jadi, idaon ni aka bangso mahati gorammu, jala saluhut aka raja hamuliaomu. Di baga-baga hoddo hasasaw ni haluaoni, jala pola aka bangso parbegupe, doho do menyaksikan hati goran, huhut haluaon ni bangso Israel.
Puasa parsidohot akka perbegu, ala hatigoran, ala haluaon, na pinarbaga-baga ni debata, bersifat universaldo, dada holan pangupulan ni bangsa Israel. Ia padohan ikon margoarhon guarna ibaru maho, dison naing merefleksikan sada status na ibaru, ima status selaku bangso na pinatigor, manang na pinalua ni debata. Hatigoran, dohot hatuaon na pinasahat ni debata, tu bangso Israel, dada ala ni parbuin ni pangulaon ni jolma. Alay, tungholan, ala ni pabahenan ni debatado, di nahinaholongan ni rohana bangso Israel. Tatus na ibaru, songon na pinatigor, songon na pinalua ni debatado, tatus na tumibo di hajol maut. Alani tamado bangso Israel patu begehon eddeon. Uria na hinaholongan ni Tuhata, tupal hamuliaon atau mahkota keagungan ma nagabe status ni bangso ni debata, molodung di jalona sida haluaon dohot hatigoranna. Alay, perlu patakason di bagasan konteks di tangan ni Jehovah do bangsoi nagabe tupal hamuliaon. Ala ni holong ni rohani debata di jolma na dapotak kaluaon dohot dapotak katigoranna gabe tupal hamuliaon manasida di tangan ni debata. Di Yesaya 28 ayat 5 di dokdo. Di arin na sasadai Jehovah Sebaot gabe tupal asangapon doho sanggul hamuliaon di pasi-pasi ni bangsona. Pada waktu itu Tuhan semesta alam akan menjadi mahkota kepermaian dan perhiasan kepala yang indah bagi sisa umatnya. Uria nahinaholongan ni Tuhata alani marhite turpuk jamita sadarion adong mana macarikot si pahusor-husorotta di bagasan ngolutta. Na parjolo ima nung ngarobe Tuhan Yesus tu portibion laho paluahon huhut patigorhok kita sian hadosaotta. Mauliate ma di debata naung mereleasiasasihon baga-baga haluaot tuhita gabedang saut mago behita. Nunga digenapi ibana sude patiki alani gabe jolma na malua mahita. Odo nani do ni Apostel Paulus ay Kristus do ujung ni patiki laho mamitori nasa na porsea. Rom 10 bidu opat. Napaduahon di papostur puk jamita sadariod dorohatta akan na porsea paboa na sungguh-sungguh do tuhata laho patulusok katigoran na huhut pasahatok katuaon nai. Pola didok na songos sodang ni mataniari do parbisar ni hati goranna. Jala songos sulu-sulu na marsigorgor hatuonna. Di obas arian di lehom mataniari. Jala di bornginna di lehos sulu-sulu na marsigorgor. On patuduhon di ganup tiki do di sude inganat do hita di parmudu-mudu debata. Dakolat di tiki ngoluta di portibiok katigoran hatuau jalo otta alai tungna bersifat kekal saliling ni liling na do hatigora do hatuau si jalo otta. Napatuluhon bersifat universal makakam jagat raya do hatigora do hatuau ay di do idaon ni akka bangso perbeguma hati gorammu. Ido asa dohot tita halak batak Kristen asahatan ni baga-baga haluaon. Laos tugas penginjilat do nani odolhon na dison. Asa tapasaha mabarita nauli taringot tu haluaon tu sude bangso perbegu.
ia holong ni debata tu sadok kosmos alam semesta oddo aka raja manang panggonggomi pe saluhut do mangida hamuliaon na pinasahat ni debata tu hita ima hamuliaon si lehon-lehon na ala na malua hita sian gonggoman ni sibolis dohot dosa. Jadi adong dosa ada ilustrasi berita na maripola taringot tu nama saon amang inang disada huria na ya hubulus sami ola siduk kami diojak ko disada parmingguon di hari Senin nai pitorodo sahalak ruas ni huria madapoton kami tu bagas didok inang bibel pronami moloau boy dohonon ruas naburju doa merjaji maau tu inang ringgas doa ro tu partangiangan ringgas doa ro doh tu parmingguon alai sada masyarakna sotung didokonina ngau mabait tangiang di perpunguan manangahpe nang apala huelusi waktu aka amang inang pangiduan ni amatai olan na mekil subing doa dungi merdalam matutu permingguan merdalam matutu dohot pertangiangan alai tohoma nani dok ni amatta sinak karingani dang heado pe ibana ditodo laho martangiang pangodianon songon natas omal taulahon dihuriat tabe alai dung hera martulu bulan disada tiki di manogot niari marhira-hira pukul onom manogot ala di sekitaran ni tepi pantai do luat na huhubasi hamii topu maro ibana manutuk pitu ni jabo inang bibel huhut saya songon suara ni napani dohot na mabiyar huka mabituan apala aha amang hubereng nunga tunga pala hosa-hosa amat dungi hubua masagalas air putih upasaha matua mangi minum maju amang asa songon na tenang niku dungi topuma didok ibana inang mulai sadarion merjaji maau ikon gabi ruas na burjuau martangiang tutuhani ay marhiti tutu tangiang tutuhani di palua doau inang ay sabor nginon badai do di laut molo soalani na martangiang au inang dang malua au jala dang mangulu au sa tut nuaingon di boto inang do alani biarhu uripuro nang mati au di lauti alani gogo ni obak titik pitor martangiang mau tutuhani hudok met awon bain ias rohakon sesada tu Yesus rohak utoktong amen ima tangiaku inang alani i utari mainang atakku sina perjului tu inang mamuka sadarion tung manang di dia pe adong aka ulaun dang juau ku be inang martangiang amang inang huria na hinaholongan ni Tuhatta tudu sadoi tuhita kadang maul dohita tutu makta tidakkon haluaun nang utajakkon sian Tuhani alabakol rohatta mangukap rohatta pasahator dirita tu ibana songon berita na marpu donga poda naking tung manangaha pe namasa di uduk ni pardalanan ni ngulutta tapasaha ngulut taon marhite ede ujian dohot tangiangta tu ibana na parpudi ma aka amang inang napaupaton sipa husor-husorotta nagabi renungan dihita siya turpuk jamita on ima naing ma ngulutta memancarkan hatigoran na songos sodang ni mata niari laho pati horroha doho pikiran ni akka dongat tajolma na dibagasak kagulapon ikon marparbueho sodang ni mata niari mangulutta asa anggiat taruli ras ni roha jolma na humaliak kita siala kehadiratta lao so sulu-sulu namar si gorgor mangulutta patudu dalan si dalan ni dongan tajolma na di bagasan haliluon amen martangiang mahita
Mauliate madebata para si roha jala pardinggan basa, dihatam na badiai, na mga lehogogo, na mabuha roha do pikiran nami, asa marsitutu kami porsea, dohot pasahat to diri, olat tuho, ola siya kodo Tuhan, mula ni hagogoon, dohot haluaw di kami. Asi maroham Tuhan, tangihom mapangiduan namion. Amen.